Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Baki hotá óiye dé, ze báiyainún obuz obostát nobuzíyoré, ar ASU tonzimor kissú báiyain, endilla Islami mahazor kissú báiyain, zeba zará zulum gorér muhayem kemfot, bicécot bábe ar ASUr kissú fuasá ar Islami mahazor kissú fuasá, zará manúicottún mobail sulai loi felar, fokotor fucá dahati gorí loi felar, solafira goittó noder, dhoilla bodhoilla kraim kriminali gorer. Ar endilla zin tin hodin yaba teblet ho, in loi ar hodin ki ais hoiyóre hodin bair óiye buli hor, in tin loi zará rilecon somporko, endilla manúic zin asé, inor din hótom óibar thaim. Kiyá? Oforadi zará oforad gore, ekkán, duiyán, tinnán, fañskán, íte ekkán no ekkánot zaiyóre fáñci zaibói. Tóile ítar rekod ó tuçí zargói. Yián hone goijjé folana, yián hone goijjé folana, yián hone goijjé folana. Nam faitte zar, fun faitte tar. En ekkán hotá no hoó bura buri óle. Tóile ehón ei ar ASUr kissú sontrasi fuain, Islami mahazor sontrasi fuain, zine manúicoré hoctó der, obuz báiyain ar ki, hé? Tóile ítarar listi uçí zargói de no, un ki ari faribó? Tóile eke badigor sóbi kalektor, eke badigor haró nati, haró futi, hon bolokot táke hoçé, harár loi zoin, mobail nombor, dhoilla bodhoilla informacon in biyagin joma ói zargói de no, manúic un ari faribó? Osombob. Emon ki tarár sóbi sura zin asé, in foijjonto bicécot bábe Bangladecot táki hísafe Bangladec gorment sorkaror át foijjonto foóñsibói. Tóile fuasá un ki odur bobiccote Allar asara gorí faribó? No faribó. In dibo hone? Ei zará zulum gorer, tarár tamamotor biodata, tarár tamamotor informacon, in dibo hará? Zará zulumor cikar óiye. Zulum goróinna hodún, zulum hoóinna hodún. Tóile zará zulum gorer un óiye dé mujrem, zará zulum hár tará óiye dé mozlum. Tóile mujrem zun unore mozlume hámaká hóbora hóbor loi eke badigor biyagunore tarár endilla nozorbondi eke badigor uwát táibo, listi uwát táibo. Te ekkán oforad, duiyán oforad, fañskán, 10kán, suror 10 din, girossor ek din. Tóile bahaduri beci din no sole, bahaduri beci din no sole. Añí hás toror uore tamam Rohingya baf bái ólore hétab gorí hoitam sair, zará worldwide asó, ar zará muhayemot asó, kemfot asó, zará Arkanor bútore asó. Ei ar ASUr kissú sontrasi fuain ar Islami mahazor kissú sontrasi zeba zará zulum askar gorer, onora tarare aró lamba somoi do. Kiyá hoi faro ni? Tará zulum aró bec gorí urók. Tóile ekkánor for ekkán, ekkánor for ekkán, ekkánor for ekkán tosbir sóra gaitte fan gorí uore tará ducin biyagin joma ói zar. Tóile emot obostát ei somosto mujrem zun unor ekkán din céc óibo. Din yíanot tamam Rohingya biyagune buzí faribó de asóle waki millotor dorod loi Arkanor zominor azadilla ham goróinna manúic honnún. Ei ARSAr nojowan zun, Jamate Sahabar micon ziba ARSA, ibare tohóni sinibo. E hotállai unore zulum ze gorer, yíanot añára onora sikkirei do jehetu ham no ór, tóile unore zulum goríbolla aró suzuk do. Mozlum to mozlum ói, mozlum aró zulumor cikar ói, aró mozlumiyotot táko, sobor goró. Dekíba incáallah, eke badigor ei somosto anfor jahel anari zun, Islami mahazor ar endilla ar ASUr zin sontrasi fuasá, obuz obostát manúicore zai zulum gorer, mobail hári lor, fokotottú thiañ hári lor, manúicore zulum gorer, manúicor gór báñgi felar, endilla yaba teblet biyari ólor dé só mili. Tóile manúic unor eke badigor list toiyar ói zargói. Unor sóbi sura ai zargói. Unor nombor só ai zargói. Ziníc ín ek din dekíba de Bangladec gorment sorkare tuwai tuwai manúic unore dóribo de en ekkán din mumikká dahá zar. Tóile mujrem un ar ari no faribó. Tóile zulum ba zei hók na keno, eggúa maincé ze zulum gore, mujrem, asami, íte eka no gore, tar fisóttu manúic táke. Endilla mujrem un dóriyore zette bisaror matahát ane, tóile tar fisóttu tarare hara hara seltar diyé de, tarar tamamotor hóbora hóbor biyagin asamir mukóttu bairi zaibói. Din yíanot zeba zará gaid gorer ar ASUr sontrasi ólore, Islami mahazor sontrasi ólore, tóile tará ari no faribó de din yían mumikká esposto foriskar. E hotálla tamam Rohingyar yían hoitam saidde ki perecani ar no goijjó, perecanit ar no táikko. Ze ziyót asó yót ebadot goró, riyazot mujahada goró, Allar dorbarot handara handa goró. Nizorar ari giyé de hók ziyán yían kibábe feba de yíanolla zuruse mehénot goró. Cahe duniyawi bábe, cahe antorjatik lo bábe, lo hísabe, cahe nizorar dhuñar bol loiyóre, nizor hók ze honó koucole zalem Buddhist gormentottún adai gorónor rasta ziyán, yían Rohingyattu ektiyar gorá foribó. ARSA tonzim Jamate Sahabar micon ziba Arkanor zominot ham gorer ibar matahát. Tobe yíantu informacon yían ditam sair, ar ASUr kissú sontrasi fuasá obuz obostát, ar Islami mahazor kissú manúic zon obuz obostát, zeb ar endilla zará neca, smaglar zará gore, endilla neca, yaba teblet, ais mais ki hodin bairi hodin tin zará gore. Ei manúic unor list eke badi gore toiyar ór, Ar manúic ún mujrem de zinis yián ek din, dui din, tin din, fañs din, ekkán, duiyán, fañskán, 10kán, eke badi gorí zettó zulum askar goríbo, gorát asé zehetu, tóile unor nam aste dire bái bái uçér. Tóile un honó zagat zaiyóre ar aribar suzuk nái. Banglar department alhamdulillah beca beci mozbut department. Banglar goinda department sobsaite mozbut department. Banglar procacon sobsaite mozbut alhamdulillah. Bortoman zugolla Bangladecor department beci mozbut, macallah. Etolla itarar átottún e somosto mujrem un ari no faribo. Cahe Islami Mahazor gunda fanda, cahe RSO-r sontrasi gunda fanda, cahe ei necar zogotot ze somosto Ruáingga zin mukayem kemfot asé un. Hon endilla nobi son dhakaitor manúic ók, arek dhakaitor manúic ók, hone ki ari no fariba. Etolla onorattún añí yián hoidde ki onorattún somoi tákite ahéri toba gorí bála ói zon dorhar. RSO-r báiyain, Islami Mahazor báiyain, onora to millotor ducmon no, lekin tui nize ducmon bonodde. RSO-r fuasa zun asé, Islami Mahazor fuasa zun asé, unore zara guide gorer, un to ek dóronor mujrem, ar zara tarar guide-or cikar ór, tóile tarao mujrem. Ei manúic un hone ki basi no fariba, ya oforadi zei hók na keno, ite ek din no ek din hámaka dórai háibo. Dulor bari hooror bútor no táke. Etolla Islami Mahazor báiyain, RSO-r báiyain, ahéri toba goró goi Allar dorbarot. Zin tin gorór inor dara tuáñr ek to durnam, ek to bodnam, ar ek to millotor muntu tui kalar ór, ar ek to ze tonzimor matahat tui ham gorór, tonzim ibáu zatir muntu kalar ór. Tóile emot obostát tui ki Arkan State-or azadilla ham gorór, naki zatire zulum askarat felaibolla ham gorór? Añára tuáñrar kiridar zin asé, kiridar inor keze tara nozor dháli tohón dekí de, RSO-r kissú báiyain, obuz báiyain, Islami Mahazor obuz báiyain, ar endilla bibinno necagrosto, neca loiyóre duñraduri goré de obuz báiyain zun, tuáñrar kiridar saiyóre añára zinis iyan esposto óiyore buzí fari de ki, ze tuáñra Arkanor zomin woton loibolla ham goródde no, feṭedde fiçor danda loiyóre tuáñra duñrodde, nizor fogoḍot foicár zonzonani óibolla, nizor feṭ salaibolla, ar Ruáingga millotore zulum askar goródde zinis iyan esposto. Tuáñra zodi Arkanor azadilla ham goittá, ARSA tonzim ziba Arkanor bútore zaiyóre, alhamdulillah, rait din mehanotore jari goijjé, tóile tuáñrao endilla Arkanor zominore utore dóine fugo fusime sinibar bebosta goittá, ARSA-r fuare ed óibar bebosta goittá, nizor jan Arkanor zominot hóros goríbolla onora rasta ektiyar goittá. Tóile RSO-r ze somosto sontrasi fuasa, Islami Mahazor obuz sontrasi fuasa, ar endilla yaba tabletor godfather zara asó, tuáñra Arkanor zominolla ham goródde noó, tuáñra nizor goddana bolaibolla ham goródde, arekzonor aizot. Ehótolla suror 10 din, giróssor ek din. Oforadi zei hoó na keno, dóra háiba ei ciyór. Ehótolla ahéri toba gorí faille bála, ar zodi bála noós, tóile Ruáingga millotore hoiyúm de tuáñra sobor goró, dekíba incáallah 1 mac, 2 mac, 5 mac, 1 bosór, 2 bosór, ei tamamotor mujrem unor list toiyar ói, unor sóbi foijjonto neçe neçe ai zaibói goi, tóile ei Banglar departmentottún, Banglar goindar nozordarittún manúic un aribar rasta nái. Ehótolla tamam Ruáingga Allar dorbarot dua goró, tamamotor mujrem zun, RSO-r mujrem, Islami Mahazor mujrem, honikiya zata ari no fare fán, zurse ham goró, Allar dorbarot handa handa goró, dua goró, ar pucida toror uore haró nati, haró futi hon bollogot hon honnanto táke, tamamotor hóborgiri goró, bicécoto babe RSO-r kissú sontrasi fuasa, ar Israili Islami Mahazor kissú sontrasi fuasa, inor fise tamam Ruáingga foriyóre manúic unore thík gorónor rasta ziyan iyan ektiyar goró. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindóre hók halal buzíyore solibar toufik douk. Nomaz dua foró, zikir askar goró, telawote Kuran goró, handa handa goró, ahéri toba goró, hóboror hóborgiri goró. Moidane hácorot 50,000 bosór tiyai táa foribó de, zinis iyanor héyal goró. Fulserat 30,000 bosóror rasta fulserat faruwa foribó de, zinis iyanor héyal goró. Ar Bangladecót táko hísafe Bangladecór kanunore mani solo. E decór departmentore somman goró, e decór ain kanun, law kanun maniyore solo. Kún harabi, kotole garot, inottún dure táko, toba estegfar goró. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindóre bála rakók. Banglar procaconolla cukuriya goró, Banglar manúicolla cukuriya goró, Bangladecór sarboboumotto rokká fán Allar dorbarot dua goró. Allah subhanahu wa taala e decór sorkar, government, e decór procacon zun asé, unore Allah subhanahu wa taala asmani bala, zomini balattú hefazot gorók. Ar Ruáingga millotor ziyan ekkán hók asé, iyan zate zalem British governmentottún Ruáingga millote ze honó koucole adai gorí fare fán, Allah subhanahu wa taala toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.